Matibelenga bekayayo elila bekala Matibelenga bekayayo elila bekala Matibelenga bekayayo. Ukucamagusha kukuvuma, ukunqula kukucela, ukunqula kukucenga, ukunqula kukuthandaza, kutsho umzukulwana wamatshawe, kutsho umzukulwana wamandlovu, kutsho umtshana wasemaqocweni. Nditsho njalo xa ndiphakamisa ezo dlwele zasemabheleni. Qala ngayo lo kumkani libambela, ikumkani phezu kwentaba, nditsho kuwe mahlaphahlapha phezu kweentaba zaselenge, nditsho kwimnyana wekumkani xa nditshoyo ndibhekisa kuye udlambulo phezu kweentaba zaseLisuthu, kokhele mapele amaru apula kuloo mathafa. Ndinqula kuye kaloku uguqa kandlela kamsalela, ndinqula kuye usompisi, ugwabini omanxeba ngamanxuluma, ugwabini abamhlaba waphika, unonjiyela usothelo unguduza. Sikhahlela kuwo kaloku loo mahlathi apho sibhekisa kuloo nyathi eyasinda abazingeli besithi bayosele. Kuwo kaloku loo mhlaba waseMozambiki sinqula kuwo loo mabhele kaTshabangu, sibhekisa kuwe kumkani, kulo elo lizwe kuthiwa kusemzimkhulu kwelase-KZN. Sinqula kwikumkani, siphamisa izandla xa sithi qunta, siyacamagusha ke xa sitshoyo ngalo lusuku lanamhlanje ibe ingumvulo. Is the 12th of April 2021, usuku lothengisa. Engatsho njalo ubhele ucenga nabanezipatsha ezigcwele imali ukuthi mabeze apha emabheleni apha kwavusilanga bazothenga. Uthini ke bhele? Namhlanje siphethe ntoni apha evenkileni? Siphethe amafutha engwenya. Sizayigxininisa ke into ethi xa sithetha ngawo la mafutha nje basesiqalile nje, sithetha ngamafutha xa uwafumene engawo. Lana ke siwafumanayo sonke siyavumelana ukubana ayingawo ubuninzi bawo la mafutha esiwafumana kwezi ndawo. Xa sithetha ngamafutha engwenya ke asithethi ngabo no-R10 uzawafumana kule herbal shop ngakokwenu. Sithetha ngamafutha engwenya ozawafumana kumntu othi yena ebenengwenya waze wayiqangqulula le ngwenya wakhupha nangamafutha, nawe wawubona uba noko la mafutha ngawo ngamafutha engwenya. Sincokola ngawo ke amafutha engwenya namhlanje. Asinazo ke ii-announcements namhlanje. Sizawungena entweni sithi enzani bhele amafutha engwenya. Njengoba sesiyazi ke uba ubhele uye aqale ngokuthi le nto sikholelwa kuyo, bakhona bathi hayi le nto kabhele, le nto yabantu bamnyama, le nto yama-Afrika ayiphandwanga ndawo. Sibe sibaxelela ke uba mhlawumbi wena mntu uthi ayiphandwanga, nguwe ongekaziniki ixesha lokuyiphanda le nto kuba iphandiwe. Xa sizawuqala ke ngala mafutha engwenya sizawuqale sithi bathini kwezinye iindawo, benza njani abangengobantu base-Afrika, abangengomaXhosa, abangengoBesuthu, Mazulu, Mapedi, Batswana ukuyotshona kwilizwekazi le-Afrika. Sithi bathi abantu abangesithi amafutha engwenya ane-properties ezininzi ezintle. Ukuba uyikholwa ke le nto ubhele ayithethayo, uzunyuka apha uyothi crocodile oil, uziphandele wena phaa koGoogle, uye koYouTube apho uzawuva abantu bencoma la mafutha engwenya. Uhlunyuka ke mntanomhle uyokhangela abaphandileyo. Okokuqala bathi okay, mhlawumbi phambi kokuba singene kula mafutha, just nje to give you a picture ukuba yintoni ingwenya. Ingwenya lena ngesilungu i-crocodile, asizuya ke kwi-botanical, sorry, kwi-scientific names because siye xa senzela uba umntu angasokoli ukuyifumana le nto. I-crocodile iyaziwa, ihlala phayana emanzini, le nto kudala yabakhona. Bathi abantu bebhayoloji i-crocodile lena yayikhona kusekho ii-dinosaurs. Kwakudala ke phambi kokuba kubekho loo extinction of so many millions of years ago, apho kwaphela phantse yonke into eyayiphila, ezazikhona izinto zaphela, nee-plants zakhona zaphela, nee-animals, izinto ezinjengayo i-crocodile. They survived. Le crocodile kuthiwa nangela xesha le-dinosaurs yayisatya kwazona ezi dinosaurs njengoba nangoku iseyiloo nto iyinto ibila kwizinto ezisemanzini. Iyi-survivor ke, kuba iyiloo survivor, it is able to survive ii-infections ezininzi. You cannot survive millions of years woyiswe zizifonyana ezithile ezimbalwa. Iyasurvivor ke le nto. It has a protective shell. We'll call it a shell for purposes abantu abathanda amaqanda. But it has this protective layer
very thick. Yiloo nto kunzima nokuba ungayigibisela ngetolo uthi uzayibulala, kufuneka itolo lakho libe strong because le armor yayo is very strong. Yiloo nto ke i-crocodile ayihlafuni ke le nto, funeka uyazi uba ukuba ithe nqaku umlenze iyaginya mntanomhle. It swallows everything, skin, bones, hooves, horns, kwanto nje iyaginya le nto. I-digestive system yayo icola kwanto. Sithetha ngaloo nto ke namhlanje sibuyele ke xa sigqibo kukunika nje i-picture yokuba ithini le nto iyi-crocodile. Bathi i-crocodile leni oil yayo ino-omega 3, 6 and 9. Abantu abafundileyo bazawuzazi ke ezinto zezi-omega. Yiloo nto ke kuthiwa xa unosana, usana xa luphaa kwama-1 year khawuluqalise kwinto ene-omega 3, 6 and 9 so that i-brain yomntana idevelophe azothi noba songasenayo imali yezinto zezi-omega, at least i-brain yakhe ikhule at that stage uba i-brain isadevelopa utsho ngomntana okrelekrele. Apha ke le omega 3, 6 and 9 that is good for your skin. Utsho wena ngeso skin si-moist, not skin engathi sesikabhela ufike sinkwatsha. Baphinde bagqithe bathi ine-antimicrobial properties. Bese siyithethile ukuba le nto ihlala kumanzi amdaka apho kugalelwa kwanto, your staphylococcus, your E. coli, ihlala kwezo ndawo zinjalo. Bathi ke inayo i-resistance against ezi staphylococcus, i-candida. I-candida bayazi ke abantu abakhe baba nayo i-oral thrush, i-vaginal thrush. I-candida leyo inabo ubu-anti-candida. Inokumamele ke wena mntu njengoba sithetha ukuthi xa unayo i-candida uzawuthatha la mafutha engwenya original, not la kuthathwa i-fish oil idityaniswe naloo fat yaloo nto ithile kubhalwe ingwenya. Bathi is anti-inflammatory. Siyayibona ke inflammation xa umzimba ureacta kuloo nto, uzama ukudifenda, ube ne-redness wena kuloo ndawo, sometimes ube ne-swelling, yonke laa nto. Phayana ke eklasini siyathetha ngento kuthiwa ngontonton-itis, siyibambile mos. Bathi kwala mafutha engwenya angu-anti-wrinkle. Ungafani nobhele ufike shwabene apha ebunzi, ubhele uyakrempa ude wayilaa nto kuthiwa yikrempelina. Baphinde bathi ngu-anti-stretch marks. Ii-stretch marks ke zezinto sihamba nazo, uzawuyazi ke wena ukuba wawuthe uslender njengobhele wavele all of a sudden watyeba. The skin is not coping with le sudden nto yokukhula kwakho, or wena wawuzityebele wavele nje wakrempa ngespeed. The skin could not adjust okukusuka phaa ukuze apha. Ii-stretch marks ke zenziwa yiloo nto, ukukhawuleza utyebe okanye ukukhawuleza uluzi weight. Ithi ke ngoku le nto ukuba unawo la mafutha engwenya okwenyani ayayinceda laa nto eza wrinkles. Baphinde ke abantu abayichazayo le nto abafundileyo bathi unlike amafutha amaninzi ozawuthi xa uwathambise, iqonda mos amafutha amaninzi xa uthambisile kusheka igrease, la mafutha xa uthambisile kuthiwa acloga your pores, funeka ngokuphinde uyofutha ukureleasa la mafutha angakuklogi. Kuthiwa lana engwenya awanayo into ekumila kunjalo, aya-absorbeka. Remember sithi xa ufumene awo kwenyani njengoba e-absorbeka, you are taking in abo omega 3, 6 and 9. You are taking in vitamin E, vitamin A. Ukuba uyafunda ngawo ke anazo ezo vitamins ezizi-antioxidants, angamafutha apowerful lana wena bhele. Kodwa ke abantu bakuthi bathi bona abanangxaki nezinto ze-wrinkles, bafuna uvuba emayezeni la mafutha enziwa njani. Siyayigxininisa ke phayana esikolweni sithi ukubana wena you cannot deal with medical conditions, noba uyakwazi ukubethisa abantu ngezulu, it doesn't take you far. If you can't treat umntana one-diarrhea, you can't treat simple bruises, you can't treat simple headache, normal conditions. Wena ufuna izifo ezinkulu, wena ufuna amabekelo, wena ufuna abantu kuthiwa banamadliso, kodwa you can't deal with an ordinary stomach ache esibangwa yi-food poisoning. You are in trouble. Sigqithe ke siza kuwe ke wena othi ufuna izinto ezinkulu. Enzani amafutha engwenya xa ufika ekhona ezigodlweni zabantu abanyangayo? Number 1,
and the most important, amafutha engwenya sibulala ngawo amadliso. Hamba ke wena uyomamela ngoku sithetha ngamafutha entlwathi. We've discussed intlwathi. Intlwathi nengwenya in terms of biology zii-reptiles, zingo-cold-blooded. Kwakusetyenziswa loo term ke yayekwa kodwa sizayisebenzisa ngoku because abantu bakudala bazi yona. Zingo-cold-blooded. Uzawufumanisa ukubana in many a times they can survive in the same environment. Zizawuhlala emanzini zombini. So that's why uzawufumanisa ubana nabantu bamayeza when they use ingwenya it will be interchangeably used nentlwathi, except that ingwenya yona awuzuyisebenzisa for izinto zentlahla. There is an obvious reason esiyincokolayo eklasini, encokolayo na-elsewhere naxa umamele laa video why intlwathi izawusetyenziswa for izinto zentlahla kodwa yona ingwenya singayisebenzisi. Abantu bamayeza ke bazawuphinde bathi xa unesilonda, particularly lesilonda kuthiwa aside siphele, kuthiwa thambisa la mafutha engwenya, you'll understand why izawutrita izilonda. Sizayincokola ke xa siphayana eklasini xa sidilishana namafutha because there is a session apho senza zonke izindidi zamafutha. Sigqithe sithi wena mntu onebekelo umeqo, kuwo lo meqo thambisa la mafutha engwenya. Why? Sithe la mafutha engwenya moisturizes your skin. Remember kaloku wena mntu une-problem yebekelo uzawufumanisa uba neskin esi sakho sihambe esi skin, ufumanisa uba noko siba nkwatsha siyastretcha, sisizawuba nee-colors ezithile ezitshintshayo. Ifuna ke ngoku into ezawuba ngu-skin moisturizer, ifuna into eza kukukhusela. Yiloo nto uzawusebenzisa wona la mafutha engwenya to protect esi skin sakho. At the same time esi skin must be able to absorb ezi nutrients sithethe ngazo so that sihilishe esi skin. Uzawube ke umntu amayeza ekunikile into eziselwayo, ezinto zakho zingaphakathi nazo zibe nakho ukubola. Sithetha ngawo ke la mafutha kuwe wena mntu onomeqo. Uzawuthi ke xa unezilonda seziphuma ube ngathi uyaqina apha ekuwathambiseni. Baphinde ke abantu bamayeza bathatha la mafutha bakwenzele amanye amafutha. Remember sithi bazayisebenzisa lento njengamafutha entlwathi, bazakwenzela amafutha entlwathi ke ngawo amafutha engwenya. Why bezakwenza amanye amafutha ngamafutha engwenya? We've got indawo that breed ii-crocodiles. Sinendawo kuthiwa ngo-crocodile farm. I-crocodile farm, uyaya e-crocodile farm ufike kwii-crocodiles ezizifelayo because kusefama mos. Phayana uyakwazi uthenga amathambo, uyakwazi uthenga iskini, uyakwazi uthenga intliziyo, uyakwazi uthenga ubuchopho, uyakwazi nofumana amafutha. So alula ukufumaneka amafutha engwenya. Bazawuthatha la mafutha engwenya benza amafutha kaqam, benza amafutha entlwathi, benza amafutha this, bakuxokise ke benze namafutha ekuthiwa ngawenkosazana kuba nayo into yasemanzini, badibanise amafutha bawadayela amafutha engwenya abe bomvu kuthiwa ngamafutha enkosazana. You'll struggle ke ukufumana amafutha abomvu. Masingathethi side singene ebhele kuchuku lwabanye abantu. All we are saying bayawasebenzisa la mafutha ukwenza amanye amafutha. We keep saying xa ndifuna amafutha kaqam mandifumane amafutha kaqam. Sukuthatha inja undenzele ngaye amafutha kaqam because lenja does not have ii-properties zikaqam. Yiloo nto ke thina sisithi amafutha lana asifane siwathenge kuba ixesha elininzi la mafutha azifake. Bagqithe ke bathatha la mafutha bakuthambise ngawo mntana omhle utsho ube nguloo mntu wonqenekayo woyikekayo kwiindawo ezithile. Na uyayiqonda mos ingwenya uyoyika seyizilelele. Wena mntu ofuna ukukhuseleka kuloo kona ofuna ukukhuseleka kuyo baza kuthambisisa amafutha kaqam, amafutha engwenya, bawadibanise ke namayeza athile ukwenzela uba ube nguloo mntu uprotected, ube na this protective armor kaqam. Bayaphinda ke wena mntu one-problem
yesilwane, particularly if esi silwane kufumaniseke ukuba singumamlambo. Bayakwazi ke ukusebenzisa amafutha kaxam xa begqiba ukukusebenza bakuthambisise wona, so that lo mamlambo xa ephinda ebuya abone i-crocodile, so that angaphinde asondele kuwe. Bagqithe ke abantu bamayeza bawasebenzise la mafutha nakwizinto ezikhusela, mhlawumbi uqatshulwe ngamayeza athile afakwe la mafutha kaxam. Sometimes xa kuyobethelelwa emzini kwizinto ezifakiweyo kufakwe amafutha kaxam, kufakwe namanye amafutha ezinye izinto. Namayeza ke mntanomdla uvele ufaka amafutha odwa ixesha elininzi, ufaka namayeza ancedisana nawo la mafutha. Nango amafutha engwenya. Siye sithi ke qho xa sidiskhasa, njengoba undivile ndithi thina apha ekhaya asiwasebenzisi amafutha ezizilwanyana unless siwafumene kumntu ovela ozingela. And naxa siwafumene iba ngawethu apha ekhaya, for abantu abanyangwa apha ekhaya. Uzawufowuna ke umntu, tata uBhele ndicela ubuza uba awuwathengisi namafutha engwenya. Asiwathengisi la mafutha. Yonke into elifutha esithe asiyisebenzisi kuba ingeyo origin, funeka uyazi uba asinayo. Esiyifumeneyo yiloo pisi incinci from loo ngwenya inye. It's not something you can sell. Ungafowuni ke ucela amafutha engwenya kuBhele, khawudibane nabantu abazingelayo. Andizuthi ya kwi-herbal shop, khawudibane nabantu abazingelayo baze badibana nayo ingwenya bakuphathele amafutha ayo nezinye ke iiparts. Nantso ke ingwenya, hamba ke mzingelindini yozingela usiphathele nathi amafutha engwenya. Siyayeka kuyalala. Sizawubuya ngolosithathu. Ngolosithathu sizawube siphethe ishaka, sizawube sincokola ngeshaka. We wanted to discuss izinto zi-related. Ishaka is a top predator elwandle. Lena is a top predator emilanjeni. Even though ikhona ingwenya yaselwandle, is very rare. Uzayifumana kumazwe athile, not in Africa. Ziyanqaba ingwenya emalwandle. Sizawuncokola ngeshaki ke ukwenzela uba uyive uba lithini elayo ibali. Siyacamagusha ke, Xosi.